Haino hai sak lupcha tongnani thangwi umor sochakya bwrwi bwsa romphrejaokha. 60 umorni chakra bai 60 umorni bwrwi bwsa romphrejakha Mungia kami amchaio. Patikha Teliamura bwkhakse Mungia kami thanao khopjak Atharamura hataini 36 Mile amchaio. Sak motok tongnani thangwi baithangni hik baino dadak sijak manjakha umor chakra. Chakrani mung Bojendra Debbarma, nok Mungia kami thanao khopjak 36 Mile amchaio. 60 umorni chwrai bwsano romphreo, obotwi koksilchamung twiwi Mungia kami thanao koksiljakya chwraini buma bupha. Koksilchamung manma rwgwino mamla yago nawi Mungia kami thana police mamla number 011 MKG 19/04/2021 U/S 376 AF IPC rwgwi mamla yago nawi cherwi naimungo ongkhorwi romjakha Brojendra Debbarma. Kokthumni bisingtwi sawi mankha, 60 umorni chwrai bwsa nok ganao no thwngwi tongmani Brojendra Debbarma bono bolongo ringwi twlangkha. Nok ganani bolongo chwrai bwsano romphrekha hwnwi koksilchamung buma buphani. Bojendrani bihik mokol baithangno nukha romphremani ulo nok arini borok sawi mankhe chwraini buma bupha song Mungia kami thanao mamla khlaikha. এই 5টার দিকে খবর পেলাম যে মুঙ্গিয়া পিএসের আন্ডারে 36 মাইলে এক 6 বছরের মেয়ে রেপ হয়েছে। যথারীতি আমরা on the spot গেলাম 36 মাইলে, গিয়ে দেখি যে অ্যাকিউজড পারসন ঘরে নেই। তখন আমরা অনেক খোঁজাখুঁজি করে শেষ অবধি অ্যাকিউজড পারসনকে বের করলাম। অ্যাকিউজডের নাম হচ্ছে ব্রজেন্দ্র দেববর্মা, 60 বছর, পিতার নাম লেট অগনিয়া, বাড়ি 36 মাইল। মানে অ্যাকিউজড আর ভিকটিমের বাড়ি কাছাকাছি। ভিকটিম হচ্ছে 6 বছরের একটা মেয়ে। যখন আমরা অ্যারেস্ট করি, তারপরে যথারীতি কেস রেজিস্টার করা হয়েছে। কেস নাম্বার হচ্ছে 11/2021, মুঙ্গিয়া কামি PS, under section 376 IPC এবং section 4 of POCSO Act অনুযায়ী কেস রেজিস্টার করা হয়েছে। Police chwraino kok sipnikha tei medical khlaikha. Police romphrenai Bojendra Debbarmano bini noknino romwi Mungia kami thanao twlangwi thangkha. Yang koktwma manwi thangwi sogwikha Teliamura bwkhakse police tangphan Sunacharan Jamatia. Police cherwi naimungo yak heleng glak hwnwi bwkhakse police tangphan sakha. Kwrak salo romphrenai Bojendra Debbarmano Khowai Hangkor Dorbar nogo tisajaknai hwnwi sakha. Beti Bachao Beti Padhao hwnwi awai khlaijak tongphano bwrwi bwsarok kwrwngsa jagao phano naimwthang naikini kwrak kwrwikha. Bwrwi umor kisani phano wngdi, chakra phano wngdi, romphrenjakma thakya. Yang obo hai patimani koktwma awai wngma bai amchaio selengma singsa wnglajak laiwi chi chi hwnlai tonglaikha.